Þú ert nú ekki með þjófsögu. Getur ekki bara sagt pappa kom að sækja mig? Æ, mamma. Hver þú? Þú veist það hættulegt skrýmsli sem að býr hérna. Hún getur breytt sér í... fallegan, hvítan svan þannig að hann geti lokkað þig ofan í vatni þar sem þú druknar eins og venjulega þeir eru nýr krakki á bænum þeir eru mingja börnin þeir vita ekki til hvers þeir eru hérna Ef bát með kolfin þá druknar og hvort sem hún heldur í bátinn eða ekki sem ætlar að drepa hann, ekki náttúran. Og fannst eitthvað? Ég ætla að sjá hann, Brylli. Er þú? Fannst þú eitthvað? Bara þig. Samlega först. Í einhverjum gamaldags hugsunarhætti. Ég bara hissa á að þið séð ekki að handmjólka í fötur og beru bara brúsana niður á veginn. Nei,